Kjoakjen rom ons, fa de Kjinja Gottes. Jieda, Paulus sajcht, fa aule Heilje sennen. Un wie sajen krakjt nu, daut wie aule Heilje em Nomen von Jesus Christus, daut dee woaren uprising. Dee woaren uprising em Gloowen. Dee woaren nuscht mea trigjhoolen. Un dee woaren brow woaren soo aus een Leew. Un daut kjeene diestre Macht woat dee mea trigjhoolen. Un Gott siene Wundawoakjen woaren utjesproaken woaren. Wie schekjen daut Wuat un wie sajen: "Rise and shine." Wiels de Dach von Radunk es vondoag. Jesus, ekj dank die, daut de Dach von Radunk vondoag es. Un daut wie kjennen en dienen Wellen gonen un en diene Leew wausen un toonämen. Un daut de Welt woat jerat woaren. Un dee waut doa sieekjen, dee woaren finjen. Wie sajen, aul dee waut doa sieekjen, dee woaren finjen. Wiels dien Wuat haft ons vesproaken, daut du woascht dee jäwen waut doa froagen un dee opmoaken waut doa aunkloppen. Jesus, doa dank ekj die fäa, ekj low die doafäa. Wie sajen, die traft de Ea, die traft de Aunerkjanunk, die traft daut von Eewichkjeit to Eewichkjeit. Amen. Halleluja. Mexiko woat jieda Dach bloos sikj vebätren, em Nomen von Jesus. Ekj spräakj Säajen äwa Mexiko en Jesus Christus sien Nomen. Un jieda Fluch, waut jesproaken es äwa Corredor, äwa Mexiko, äwa Cuauhtémoc, äwa Chihuahua, em Nomen von Jesus Christus, saj wie vondoag enne Stund aun. Un wie spräakjen Säajen, wie spräakjen Läwen, un wua de Fluch sent, dee moaken voll, wua de Säajen kjemt. Halleluja. Dankscheen, Voda. Wie jleewen un wie vetruen, daut du hast ne Froag en Mexiko un dien Wellen es, daut woat eene groote Erwakjunk passieren. Un ekj dank die fa waut doa aunjefongen un wie vetruen, wie go forward un jleewen, daut dit es noch bloos de Aunfank, waut dien Wellen es, un daut wie woaren dien Wellen seenen, hia opp Ieed, hia en Mexiko, hia en Cuauhtémoc, soo aus em Himmel, wiels dit es waut du west, Voda. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Sat junt dol. Un de Kjinja kjennen no de Kjinjakjoakj gonen. Welkom, welkom en Harn sien Hus. Wan du hia vondoag best, dan best du opp de rajchte Städ. Un wie sent nu meist bat doa, daut wie wellen een Joa Anniversary celebraten. Wie sent excited doafäa. Un seenen, waut de Herr wieda woat groote Dinja doonen, wiels dee haft aul groote Dinja un dee woat noch mea. Oba daut es een goodet Dinkj, oba daut schlajchte Dinkj es, dee kaun bloos daut doonen, waut wie loten am doonen. Wie wudden soo jlikjen, wan daut Woarheit wia, Gott es en Kontroll. Daut wudd mie soo scheen, wan daut soo wia. Dan wudd mien Fleesch väl Ru un Fräd haben aun sikj selfst. Oba wan daut nich soo daut es, nu mott wie ons oppjäwen un Gott sieekjen un dän Jeist loten derch ons schaufen. Ieescht ekj jebäden, daut ekj, doa sent emma Tieden, daut eena sikj soo feelt, to spieren es kjeene Fräd, daut es bloos noch Gloowen jebläwen. Oba vom Gloowen, daut es daut Wichtichste, praise the Lord, daut de Gloowen doa blift. Oba ekj säd, Heilja Jeist, vondoag saust du dien Wajch haben, move soo aus du west. Dan sajcht hee, waut saul ekj derch een foolen Schleepa un onmootjen Kjarpa moven? Jeit nich mea. Daut woat es. Jeit nich mea. Wan wie haulf em Schlop sent, ful, onmootich, meed, krank, Gott kaun hia nuscht doonen. Nu wudd see sajen, Gott es en Kontroll. Nä, dee es nich. Dan wudd ekj kjeenmol Menschen jemoakt haben. Waut fält dan ons, wan dee en Kontroll es hia opp de Ieed? Dee well ons hia loten rejieren. Wan Gott 100% en Kontroll wia, dan wudd hee nich mol Menschen no de Ieed jeschekjt haben hia. Dan wudd hee ons em Himmel jehoolen haben. Wiels em Himmel es hee en Kontroll. Oba hia haft hee Menschen aunjesat toom rejieren. Un daut wort vedorwen un vespält dän Dach, aus Adam daut friewellich wajchjeef. Ieescht dän Enjel daut Rajcht jeef de Kontroll. Daut es wua aules vespält woat. Nu vondoag, nu lot wie ons emma aules jefaulen un sajen, du, wan du mol, ha dien Wajch. Dan saj wie, un waut passieet? Gott es en Kontroll, saj wie dan. Un daut sent Läajes, gaunz, gaunz Läajes, gaunz jäajen Gott sien Wuat. Un doawäajen mott wie daut mol aunerkjanen, daut Jesus daut trajchtjestalt haft, haft daut jedonen, waut ons fält, soo daut wie woaren rejieren, soo aus hee ons jeschekjt haft toom rejieren. Un dan woat Gott veharlicht woaren. Daut jeit stell aula om Gott. Oba dee sat de Menschen en de Ieed, toom daut wie hia sellen rejieren. Wie leeten soo sea am un wie sent soo sea, wiels wie sent von am. Soo, dan sajen Menschen, nu jleew jie, jie sent Gott. Nich mol veleicht. Doa es kjeena bowa Gott un kjeena krakjt soo aus Gott. Oba wie sent daut näakjste to Gott. Soo, wan du een Kjint hast, likjt daut irjent gaunz aus wäm? Dan wudd wie doch sajen, nu wia waut oajch, nä? Oh, woo es dee waut, wudden see dan sajen. Weetst du waut? Wan wie nich Gott leeten un soo dicht bie am sent, dan sell wie uk froagen, woo es dee waut? Dan sent wie dän Gott von dise Ieed jewast. Un von doa komen wie aula. Doawäajen hab wie soo väl to waut wie motten veendat woaren. Because wan wie nich wieren soo dicht bie dän Gott jewast, dan wudd ons Gott em Himmel bäta to seenen sennen. Un doawäajen woa wie daut weeten, ieescht es Gott un dan sent wie. Nuscht es doatweschen. Wan wie sajen, wie häwen ons too huach, weetst du waut, daut es faulsche Deemoot. Wan wie ons doa hansaten, wua Gott ons haft hanjesat, wan wie daut aunnämen un jleewen, dan woaren sikj de Tieden un Doag veendren. Oba nu sent wie bie doa, wua wie wada de Jeläajenheit haben, daut wie kjennen trigjbrinjen un jäwen un seien. Un wie räden emma wada doavon, de Bibel sajcht, en diene Tung es Läwen ooda Doot. Un du, wan du daut leefst, du woascht de Frucht doavon äten, sajcht Spricha. Soo, un en Jesaja 58, 13 bat 14, doa woa wie mol läsen. Ekj läs daut jrods en de Plautdietsch, ekj docht soo, wan daut doa kloa wia, dan wudd ekj daut doa bloos läsen. Oba daut es gaunz, gaunz waut aundret, waut daut doa sajen deit. Daut es schod, daut wie nich eene plautdietsche Äwasatunk noch nich haben opp daut Oole Tastament uk, waut daut en dolla stemmt, oba wie woaren noch haben. Un doa sajcht daut, wan du dien Foot woascht wajchdreien von dän Sabat, von diene ieejne Pleasures doonen, daut es von diene ieejne Freid doonen. Un doa, Huachdietsch sajcht, opphieren met reisen aun Sindach. Wiet bezieht. Oh, sorry. Jesaja 58, 13. De Plautdietsche sajcht, wie sellen nich reisen aun Sindach. I know, sent aula jereist. Nu woa ekj mau nich bliewen met morjen, krakjt soo. Oba de Enjelsche sajcht, wan jie woaren wajchdreien dien Foot vom Sabat, von diene ieejne Pleasures doonen aun dän heiljen Dach. Soo, wäa es de Sabat? Jesus Christus es de Sabbat. Jesus sajcht, aules wia een Schautenbilt von waut komen wudd. Un Jesus selfst es de Sabbat, un en am ha wie Rest, Fräd, Fräd, daut es wuarom de Sabbat soo wichtich es. Un doawäajen sajcht hee, jie sellen nich doonen aum Sabbat. Wiels wie sellen mol enseenen, daut Jesus es jenuach. Dee haft aules jedonen fa ons. Un Jesus kjeem daut foadich moaken. Soo, nu waut daut hia Sabbat sajcht, wudd wie kjennen sajen, Jesus. Sajcht hee, wan du dien Foot woascht wajchdreien von diene ieejne Dinja doonen aun Jesus. Un hia sent wie foaken. Wie sent aul wadajebuaren, wie jleewen aul, Jesus es dee, waut ons haft nie jebuaren, haft ons en sien Rikj jestalt. Oba dan doo wie nu wieda onse ieejne Dinja. Un daut mott wie enseenen, daut stemt nich met Gott, wan wie still dan noch wellen onse ieejne Dinja doonen. Dan sent wie nich von ons selfst jerat. Radunk es werkjlich, wie motten von ons selfst jerat woaren. Wiels wie selfst, wie sent oppem Wajch no de Hal, jetrant von Gott. Un wan wie nich von ons selfst jerat woaren, dan bliew wie bloos doa. Doa veendat sikj nuscht. Un väle von ons, dee haben bekjant Jesus aus Herr un aus Rada, oba dee sent nich von sikj selfst jerat. Dee doonen bloos aule äare ieejne Dinja. Jieda eena jleeft, waut rajcht es, daut woa ekj doonen. Oba weetst du waut, de Mensch jleeft, waut rajcht es, oba Gott weet, waut rajcht es. Un doawäajen mott wie sien Wuat kjanen lieren. Un dan sajcht hee, un dee woaren dän Sabbat, and call the Sabbath a delight. Daut wie woaren dän Sabbat ne Freid nanen. Wiels Jesus es ne Freid. Un de heilje Dach von däm Harn ieren, sajcht hee. Un dee woaren am ieren un siene Wäaj doonen un finjen, un nich diene ieejne Freid finjen. Soo, soo lang aus wie onse ieejne Freid proowen to finjen, doo wie noch emma nich dän Wellen von Gott. Wie motten eemol de Freid en dän Sabbat finjen, en Christus. Soo, doa mott wie eemol dän Pleasure finjen. Un dit es groot, waut hee dan sajcht. Woa wie ieescht eemol horchen, waut hee sajcht. Nor finding your own ways, nich diene ieejne Wäaj finjen, nor speaking your own words. Un nich diene ieejne Wieed räden. Wie kjennen nich, wan wie aum Sabbat sent, un wan wie onse Freid aum Sabbat haben, dan kjenn wie nich onse ieejne Wieed räden. Wiels onse ieejne Wieed räden sea väl to väl vom Fleesch, un waut vom Fleesch kjemt, es Doot. Soo, doawäajen mott wie siene Wieed räden. Dan sajcht hee, dan, waut, dise Wieed mott wie to catchen kjrieen, oba waut sajcht et daut näakjste? Dan sajcht hee, dan, sajcht hee, then you shall delight yourself in the Lord. Dan woascht du diene Freid haben em Harn. Wanea? Wan du nich woascht diene ieejne Wieed räden un nich diene ieejne Freid finjen en die selfst. Dan woa wie onse Freid finjen em Harn. Väle weeten nich, wuarom finj ekj nich mol dise Freid, waut daut Wuat sajcht? Wuarom beläw ekj nich, waut daut Wuat sajcht? Gott haft mie aules vesproaken. Wuarom beläw ekj daut nich? Wiels wie räden nich daut, waut hee rät. Wie denkjen nich daut, waut hee denkjt. Wie haben onse Freid en ons selfst. Un doawäajen sent wie soo wiet besied dän Wajch. Un dan woa wie oba dän Säajen haben von Gott. Daut es onmäajlich. Wäajen waut? Wiels wie sent bloos emma wieda vom Fleesch toom Vedoawen. Un dan sajcht et dit. Then you shall, yeah, and I will cause you to ride on the high hills of the earth. Dan woa ekj die loten rieden opp de huage Eewasch von de Ieed, and feed you with the hair. Jo, dan woa ekj die feeden met daut Oafgoot von Jakob, dien Voda. Un daut Mul von dän Harn haft jerät. Soo, dit es eene Vespräakjunk, waut hee ons jejäft haft. Hee sajcht, wan jie woaren de Wieed räden, waut ekj räd, nich selfst, un jun delight, june Freid woa jie aun mie haben, de pleasure woat aum Sabat sennen, nich aun junt selfst. Dan, sajcht hee, dan woa jie opp de huage hills, woa jie derchrieden. Un wie sajen emma, Gott sien Wellen es dit. Noch never jewast, kjeenmol sennen. Un du, wua soon Bilt sitst met een Bike un dee foat nopp un rauf un nopp un rauf. Daut es soo wiet besied daut Wuat aus et jeit. Dit Wuat es voll von dise Vespräakjunk. Dit es bloos eene. Dit Wuat es voll von väaren bat hinjen. Oba wuarom feel ekj daut nich? Hast du daut Ongloowen jerät? Met aul sajen, nä, wuarom feel ekj daut nich? Daut wia aul Ongloowen. Met daut saj wie aul, ekj jleew daut Gott, waut daut hia sajcht. Ekj saj dit emma wada un ekj woa et soo lang sajen aus ekj läw. Du motst daut jleewen, waut daut hia sajcht. Du motst sajen, dit es mient, waut daut doa sajcht. Du motst sajen, ekj woa daut räden, waut daut sajcht. Ekj woa daut gonen, waut daut sajcht. Nu woat daut Wuat schaufen. We must work the word, saj wie opp Enjelsch. Wie motten daut Wuat schaufen. Daut sajcht opp eene Städ, jie motten june Seelichkjeit utschaufen met Forcht un Zetren. Dise Bibelvarsch es meist aul bekaunt von doa, wua wie komen. Oba dit es krakjt, waut daut meent. Forchten, respakjten Gott. Daut jleewen, waut hee jesajcht haft. Fear the Lord and you will walk in the light. Forcht dän Harn un du woascht eene Freid haben aun dän Harn. Na, oba ekj kaun noch nich feelen. Proow mol. Hia mol opp met proowen to feelen. Fang mol aun to jleewen. Daut brukt Gloowen, daut brukt nich Jefeela. Daut es bloos mäajlich derch dän Gloowen. Daut sajcht Abraham, dee haud kjeen Twiewel aun de Vespräakjunk, waut Gott am jejäft haud. Dee wist, daut daut siene Freid em Gloowen. Wan wie onse Freid nich em Gloowen haben, dan haben wie nuscht. De Bibel sajcht, Gott jeit nich mol aundasch to jefaulen aus em Gloowen. Woo woa wie dän jefaulen, wan wie nich Gloowen haben? Waut meent Gloowen? Aun something jleewen, waut ekj nich seenen kaun. Waut ekj seenen, doa fält mie nich Gloowen. Wan ekj nich hab, waut mie fält, dan mott ekj Gloowen haben. Wan ekj wua han well, waut ekj nich seenen kaun, dan mott ekj Gloowen haben. Ekj kaun nich wua han komen onen Gloowen, wan ekj daut nich see, dan mott ekj Gloowen haben. Ons woat never Gloowen fälen, wan wie dän Himmel seenen kjennen. Woat et? Dan woa wie bloos doa nenn gonen. Oba nu mott wie daut jleewen, daut es em komen. Krakjt soo es et hia met jieda Vespräakjunk, waut Gott ons jejäft haft. Wan ekj daut nich feelen un nich seenen kaun, daut woat et soo sennen. Wie sent opp eene Welt, wua wie nich han jehieren, wua wie nich to jemoakt wieren. Doawäajen kjeem Jesus daut rajchtstalen, daut wie kjennen Gloowen haben. Bloos derch dän Gloowen kjenn wie dit haben. Wie weeten vondoag nich, waut Gloowen meent, oba ekj kaun nich feelen, ekj kaun nich seenen. Du saust nich. Dan fält die kjeen Gloowen. Gloowen es fa daut, waut wie nich seenen un waut wie nich feelen. Doa es, wua Gloowen mott sennen. Gloowen es, daut Wuat vesprakjt mie, daut Wuat haft et jesajcht, un nu woa ekj doaropp stonen. Nu woa ekj nich mea biejäwen. Na, oba du weetst nich, woo ekj mie feel. Mie fält daut nich to weeten. Mie fält to weeten, waut de Woarheit sajcht. Du best nich daut derchjegonen, waut ekj sie. Hast kjeene Idee, waut ekj derchjegonen sie. Weetst du waut, daut sent aules Räden von Ongloowen, wan wie soo stonen. Wie motten mol een Commitment moaken met ons selfst un sajen, jenuach von Ongloowen, jenuach von doot räden, jenuach von sajen, dit weet ekj nich un jant weet ekj nich. Ekj saj, Jesus, ekj weet nich, oba du weetst. Ekj kaun nich vestonen, oba du kaust. Saj daut enne Städ Ongloowen. Because wan wie sajen, ekj weet nich, un du blifst opp dän Enj, dan sajcht de Fient, lot mie die wiesen, ekj weet. Wan wie sajen, ekj kaun nich feelen, dan sajcht de Fient, dan lot mie die mol feelen. Ekj weet, woo daut mott. Wie haben jlikj groote Däaren op fa dän Fient, dan jaumaren wie hia un beschuldjen Gott. Wie haben gaunz oppjehieet met irjentwaut räden, waut nich Gott sient es. Wie haben sajen, daut schie ekj nich aun, von daut räd ekj nich, daut es nich mien. De Bibel sajcht, de Aufjetta sellen nich mol oppjenant woaren mank junt. Wuarom es daut wichtich? Wiels dän Gloowen. Wuarom sullen de Israeliten stell sennen, wan dee no Hus jinjen von rom de Wenj von Jericho gonen? Wäajen Ongloowen, wäajen Grunzen, wäajen ontofräd sennen, wäajen sajen, waut nich doonen, wäajen sajen, waut denkjst du? Ekj hab mol dise Wenj, woo huach dee sent. Woo jleefst du mol, daut wie hia woaren nenn gonen? Doawäajen säd hee, siet stell. Doot bloos daut, waut ekj junt jesajcht hab. Wan du nich kaust vestonen, dan sie bloos gaunz stell un doo bloos daut, waut Gott die jesajcht haft. Un du sajchst, ekj weet nich woo, dan saj, dankscheen, Herr, du weetst. Wan du sajchst, ekj kaun nich seenen, saj, dankscheen, Gott, du hast irjentwaut aules seenen. Wan ekj saj, ekj sie meed, dan saj, dankscheen, du hast vesproaken en dien Wuat, du woascht de meede Kjneeen niee Krauft jäwen. Räd 100 Prozent daut Jäajendeel, waut diene Jefeela en dien Fleesch doonen. Räd, waut Gott rät. Denkj, waut Gott rät. Un wie woaren stonen un kjikjen, woo onse näakjste Generation woat aum Fia sennen. Woo onse näakjste Generation woat nich mea weeten, waut daut Ongloowen meent. Dee woaren froagen, waut meenst du, wan du sajchst, du kaust nich seenen? Waut meenst du, wan du nich feelen kaust? Daut es, waut onse Kjinja woaren aunfangen to froagen. Dee woaren sajen, ekj hab jelieet Gloowen haben. Ekj hab jelieet, wan ekj nich weet, dan Gott weet. Ekj hab jelieet, wan ekj nich kaun seenen, oba Gott kaun. Ekj hab jelieet, wan ekj Gott siene Stemm nich hieren kaun, deist du doano. Ekj hab jelieet, daut haben see mie jewäsen. Wan wie dit en een Mindset haben, wie woaren een Reis rannen, waut Paulus sajcht. Wie woaren daut, waut ons dol wäajen deit, loos un to Sied, un wie woaren rannen. Un waut deit ons dol wäajen? Nuscht mea aus ons selfst. Nuscht mea aus ons selfst. Na, bie mie jeit daut schlajcht. Na, bie mie han see wee jedonen. Na, bie mie han see dit jesajcht. Na, bie mie han see soo dit jekjikjt. Na, mie han see dit nu vetalt. Daut Wicht ons rauf, daut nich dolla, nich jrata Wicht jäwen kaun. Von dise Wicht mott wie loosloten un sajen, daut es anyway bloos von die. All about die, Jesus. Ekj säd jistren, dise Vetal mott ekj noch foaken met Jesus han, daut ekj ne Fru sie. Un wäajen waut? Wiels wie weeten de Relijoon, waut rom ons es. Un daut jeft ne Wicht, wan eena sikj doa nenn. Un doa han twee Bibelvarschen, wua dee oppstonen. Wäarent de gaunze Bibel voll von mea aus daut es. Un Jesus, waut jeit mol aun met onse Menschen? Wuarom kjennen dee bloos dee twee Bibelvarschen? Dan sajcht hee, kjikj mol, wan bloos de Mana de Frieheit hauden to prädjen, om wäm jinkj daut dan? Na, om de Mana. Sajcht hee, un om wäm jeit daut Läwen hia? Ekj saj, om die. Dankscheen, Jesus. Om die. Daut Läwen jeit nich om die. Daut jeit om die. Oba doa mott wie komen. Dan woa wie dit Wuat vestonen, waut daut sajcht. Dan woa wie opphieren met Finjasch wiesen un ons raufrannen. Dan woa wie daut Wicht, de Jewichte to Sied, waut ons raufhoolen, un dän Reis rannen, waut ver ons es. Wiels dis Pries, dee es jetolt. Dis Pries, dee es jetolt fa die un fa mie, soo daut wie kjennen one Wicht rannen, one oppjäwen. Un nu woa wie noch kjikjen, waut 1. Korinta 16, 13 un 14 sajcht, un opp dee Wieed woa wie jäwen. Daut sajcht, kjikjt, stot faust em Gloowen un siet brow un stoakj. Lot aules, waut jie doonen, jedonen woaren met Leew. Soo, daut es, waut wie wellen. Un daut es, wua wie han wellen. Un daut es, waut wie räden woaren. Wie woaren kjikjen, wie woaren faust stonen un wie woaren Gloowen hoolen un brow un stoakj sennen. Dit es bloos een Wajch, daut wie daut kjennen. De Jewichte, waut ons dol pullen, dee mott wie loosloten. Dee mott wie to Sied. Lot dee enne Hal faulen, because daut es, wua dee nenn jehieren. Daut es, wua dee nenn jehieren. Un wan wie dee trigj doa nenn faulen loten, von wua dee komen, un daut wie doa gonen un dän Harn heilich hoolen un dän sienen Nomen huach häwen un huach hoolen fa aule Eewichkjeit. Un dan woa wie seenen, daut daut Wuat woat schaufen. Un wie woaren räden, wie woaren denkjen un wie woaren gonen, soo aus daut Wuat sajcht. Amen. Nu kjenn jie oppstonen, dan woa wie de Varschen utspräakjen, waut wie emma wada utspräakjen, toom wan wie hia jäwen, wan wie 10 Prozent trigjbrinjen, ooda wan wie seien doonen. En Malachi 3:10 läs wie emma doa too fa dee, waut de 10 Prozent trigjbrinjen. Un wie weeten, wie doonen daut nich mea aum Jesaz, unja dem Jesaz. Wie doonen daut aum Jesaz vom Läwen. Un daut es Jesus Christus. Jesus Christus haft daut foadich jemoakt, dee haft dän Pries jetolt, dee haft de Himmelsfenstren fa ons opjemoakt, dee haft dit rein aula jedonen. Wie doonen ons nich proowen waut to vedeenen, wie doonen nich, nu woat et passieren, daut es passieet. Jesus Christus haft daut rein aula jedonen. Oba om daut schaufen woat sien System, mott wie dit jleewen, waut et sajcht. Un doa sajcht daut en Malachi 3:10 sajcht daut: "Brinj daut volle Tieendel en mien Oppbewoarungshus nenn, soo daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee, aus ekj junt nich woa de Himmelsfenstren opmoaken un eenen Säajen raufjeeten, daut doa woat nich jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka fa junt opphoolen, soo daut dee woat nich de Frucht opp june Ieed kaputt moaken. Un aun dän Wien opp june Flakja woat et nich fälen, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Nationen woaren junt jesäajent nanen, wiels jie woaren een harlichet Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Un nu woa wie fa dee waut to sajen doonen, daut sajcht en 2. Korinta 6, Varsch 9, Varsch 6: "Wäa doa spoasom seit, dee woat uk spoasom arnten. Un wäa doa rikjlich seit, dee woat uk rikjlich arnten." Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Un en Lukas 6:38 sajcht daut: "Jäft, Un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwafelt enne Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee du fa aundre brukst, woat die uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, un ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Nu woa wie am danken un ons Jeläajenheit fa ons aula. Jesus, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die, daut du hast ons jelieet, daut wie sellen nich denkjen soo aus wie denkjen. Wie sellen soo denkjen aus ons Gott denkjt. Ekj dank die, daut du hast ons jesajcht, wie kjennen uk de Wieed räden, waut ons Gott rät, ons Voda. Un nu bäd ekj bloos een Jeist von Vestentnis un Openboarunk, daut wie woaren enseenen, woo wichtich un woo wieetvoll diene Wieed sent. Soo daut wie woaren diene Wieed räden, daut wie woaren diene Wieed jleewen, daut wie woaren derch diene Uagen kjikjen, derch diene Uaren hieren. Un daut wie woaren daut doonen, waut du jesajcht hast. Un wie woaren de Welt veendren. Wiels wie weeten, de Tiet es kort un de Tiet es dia un de Tiet es bees. Therefore, wie woaren gonen, wie woaren de Kranke de Henj oppläajen, wie woaren de Doodes oppwakjen, wie woaren de lepers cleansing, wie woaren de Kranke heelen, wie woaren de Lomen gonen moaken, de Seenen seenen moaken. Wiels dien Wuat haft ons daut aunvetrut un dee haft jesajcht, got, un wie woaren gonen. Wie danken die fa jieda Dinkj, waut du jesajcht hast un wua wie opp stonen, bat dän Dach, daut wie hia veloten un em Himmel gonen. Jesus, dankscheen. Un dankscheen fa jieda eena, waut doa sikj em Hoat haft kloa jemoakt, daut dien Wuat es mient un ekj bäd een Säajen doaropp un daut woat hundatfaltich Frucht brinjen. Dankscheen, Jesus. Wie lowen die un wie häwen die huach. Amen. Nu es Jeläajenheit doa fa aulem. Un daut näakjste woa wie von Apostel John Wall eene Bootschoft haben. Halleluja. Wäa es excited fa disen Morjen? Come on, somebody. Wie haben waut jelieet, wie haben waut jesajcht, dit woat opp mien Grunt oppkomen un dit woa ekj gonen läwen. Come on. Weetst du waut? Wan du somewhat es, waut jeprädicht woat, du motst dit sajen, dit es mient. Waut doa jerät worden es, dit woa ekj opp mien Grunt oppsaten un dan woa ekj doa gonen met schaufen. Wan du woascht doa waut met doonen, lot mie dit sajen, daut woat een Unjascheet moaken. Hey, welcome aula, wäa fresch es von Alberta? Wow, yes, von, jie wieren latst en Seminole, look, so, wie nich? Oh, halleluja. Nu, wie haben powerful testimony jehaut. Dee Onkel deed een powerful testimony met sharen von Deepen. Ekj jleich daut, hey, waut du doa met deedst. Halleluja. Saj ekj, jieda eena, wäa hia es, fresche, jieda eena fresche, sent mearere fresche. So welcome hia. Mucht jie jesäajent woaren un mucht Gott sien Wuat onse Läwes veendren. Wäajen daut es waut et deit, wan wie ons bloos opmoaken, dan fa daut. Un waut jie, eent es, waut ekj well hia en soo kjlien bät sajen, ekj horcht dis een Onkel, woo heet dee noch mol, dee waut een poa Wäakj trigj jestorwen, dee waut doa wia enjeschlopen. Jerry Savelle. Ekj horcht eent, waut dis een Onkel säd, hee säd, sien Dad, dee wia met Jerry Savelle toop jewast, wan Jerry Savelle haud jrods aunjefongen sien ministry. Un dan säd hee soo dit, see hauden en New York, wieren see hanjefoaren un hauden wullt een grootet ministry aunfangen. Nu hauden see met de President un met de Dinja von New York jerät, toom aus dee ons, aus dee irjentwua Launt jäwen, toom daut see kunnen äa ministry doa aunfangen. Dan foaren see doa han, un dan säd hee, dis Jerry Savelle, dee säd soo dit, mie fält soo un soo väl Launt. Dan daut aundre, waut doa besied es, säd, mucht daut noch soo väl sennen. Däm fält noch soo väl Launt, sajcht hee doa un soo. Dan jäwen jane dee, un daut es de Story kort moaken. Oba hee säd, wan see derch wieren rutjegonen, dan haud hee, dis aundre haud jesajcht, dän sien Nomen hab ekj vejäten, oba dee haud to disen Jerry jesajcht, eent well ekj die han, daut du saust weeten, wan du met mie toop best, dan saust du emma groot dreemen. Du hast nich de Frieheit, kjlien to dreemen. Un hee säd, daut haud dee Maun, dis waut ekj nu vetalen deed, dee haud am een poa Wäakj ea noch jesajcht, dis Maun waut doa jestorwen wia, haud hee jesajcht, dit haud ekj rein emma en mien Läwen. Wan ekj waut deed, dan haud hee aun dee Wieed jedocht, mucht ekj groot denkjen. Mucht ekj nich kjlien denkjen. Un dit es waut ekj die well vondoag bloos sajen. Mucht daut opp ons uk Grunt noppkomen. Wie haben nervous kjlien denkjen. Wie haben nervous to denkjen, wie sent mau soone kjliene, nate Junges. Wie haben denkjen, wie sent groot en Jesus. Wie haben denkjen, dit Launt woat fa Jesus jewennen. Wie haben denkjen, daut dit Launt well fa Jesus jewennen. Wie haben denkjen, daut du un ekj kjennen een Unjascheet moaken opp dise Ieed. Weetst du, soo väl wie gonen somewhere nenn, dan jleew wie, wie sent een nobody, daut wie woaren tell everybody about somebody. Ekj weet, daut du hast een Leet, un ekj jleich daut Leet sea. Oba weetst du waut, daut kaun een sea interessauntet Dinkj sennen, wan wie daut en ons bennen haben, wie sent een nobody. Weetst du, wäa wie sent? Wie sent met Jesus toop oppjestonen. Un wie doonen met Jesus toop opp dise Ieed veendren Dinja. Jesus säd, ekj hab junt aunjestalt, daut jie opp dise Ieed woaren gonen schaufen. Mucht wie daut bloos kloa haben un daut woat ons veendren. Amen. Halleluja. Oh, Halleluja. Gott, du best soo goot. Dit Leet, waut wie hia ieescht hieren, soo daut gaunz ieeschte Worship, daut säd, wie wellen deepa gonen. Let's go deeper. Let's go deeper. Ekj well die sajen, deepa gonen, daut brukt een poa Dinja. Deepa gonen, daut brukt die oppjäwen. Un deepa gonen, daut brukt, daut die daut emma woat onjemaklich sennen, dien Fleesch, waut du woascht doonen. Lot mie dit sajen, wan du woascht hia opp dise Ieed gonen, du woascht sajen, ekj well mie maklich gonen dol saten, un daut woat aul aula fein schaufen, lot mie dit sajen, dan best du een lukwome Christ. Ons Fleesch saul sikj jieda Dach surprisen, waut Gott fa ons haft. Jieda Dach saul ons Fleesch sajen, dit haud ekj mie doch nich jedocht. Jieda Dach, wan wie en Stund gonen un somebody von Jesus vetalen, ooda somebody waut jerat woat, ooda somebody waut jeheelt woat, somebody waut frie woat, ons Fleesch woat sajen, dit haud ekj mie doch nich jedocht. Ekj wist daut aul, daut dit een Mensch wia, waut sikj irjentwaut wia un daut. Oba dit haud ekj mie doch nich jedocht, daut dit woa woat. Dit es eena, dee lat sikj vom Jeist leiden. Well, nä, un du daut sajen. Wan ekj well näakjste Wäakj mea weeten. Ekj well näakjste Wäakj mea doonen. Un ekj well jrata dreemen. Un ekj dreem fa groot. Wan de Menschen daut noch nich aula seenen, dan, oba weetst du waut? Ekj dreem fa groot. Ekj dreem, daut daut mexikausche Launt, daut dietsche Volkj, soo aus wie doa toop kjeemen, ekj hab aul jesajcht, ekj woa wada sajen, soo aus daut dietsche Volkj toop kjeem to daut 100 Joa Anniversary. Daut es wua wie woaren enne Kjoakj toop komen. Come on! Wan wie kjennen daut celebraten, daut 100 Joa dietschet Volkj hia es jewast, un doa sent 31.000 Menschen. Wuarom kjenn wie nich soo doa toop komen, een Jesus aunbäden, waut daut wieet es, daut wie hia kjennen toop sennen, 31.000 Menschen? Come on. Wie haben groot Dreem, wie haben daut jleewen un wie woaren daut seenen. Un ekj well von die aun eent haben, Matäus 18:18 es veleicht een bekaunda Varsch un de gaunz mieeschte Varsch, gaunz mieeschte Menschen bliewen opp dise Varsch stonen. Un ekj hab uk meist waut nu. Ekj hab hia mol hia Dinja doaräwa, ekj wist nich krakjt, waut daut meent doa. Un nu opp eemol hast du somewhere opp miene Foundation oppjekomen. Oba ekj kaun nu gonen aundasch läwen. Un ekj well haben, wan jie de Bibel met haben, läst doa, blädat doa han, un wie woaren daut doa vondoag läsen. Ekj well haben, daut Gott sien Wuat saul eefach rutkomen, kloa, un daut et ons veendren woat. Daut sajcht et doa, daut sent bekaunde Varsch, waut et hia sajcht, daut sajcht daut, ekj saj junt de Woarheit, aules waut jie opp de Ieed binjen woaren, woat uk em Himmel jebungen sennen. Un waut jie opp de Ieed leesen, woat uk em Himmel jeleest sennen. Daut es eefach soo, wie binjen dän Knopen hia. Wan wie dän Knopen binjen doonen, es dee em Himmel jebungen. Daut es, wie seenen hia een Knopen, wie leesen dän Knopen opp. Dan es dee oppjeleest em Himmel. Ekj weet, daut some von junt woaren veleicht bekaunt sennen. Dee sajen, hia, schau mol, wan see met Piedsräda jefoaren, ooda met Piedsräda. Met Iesaräda, met Pieed un whatever. Dan sajen dee, wan eena dan met, nich mol met Piedsräda foaren, dee met Haltaräda foaren, ooda whatever, waut aundret deed, dee wia nu dän, hauden see hia dän Himmel vebungen, nich? Ooda dee wia toojebungen fa dee. See deeden dän, see wudden dän Utschluss jäwen. Un dan deeden dise Varsch brucken, dan jinjen dee opp daut met Menschen, dan deeden de Menschen Kontroll met daut. Dan deeden de Menschen em Wajch oppläajen, daut de Menschen sullen aunfangen Menschenforcht to haben, enne Städ Gottesforcht. Dise Varsch haben väle Menschen jebrukt opp väle Städen. Un säden, ekj well die dee jäwen, daut du woascht emma Forcht haben fa mie. Oba ekj well die vondoag een poa Dinja hia rutbrinjen un dit woat ons Läwen veendren. Un wan die daut aul es kloa jeworden, Halleluja. Weetst du waut, dan frei ekj mie met die. Un wan die daut nich es kloa jeworden, wan die daut vondoag kloa woaren deit, dan well ekj sajen, bloos Dankscheen, Jesus. Wie woaren daut fa am de Ea jäwen un wie woaren daut gonen utläwen. Un nu woa wie en Matäus 6, Varsch 14 un 15 gonen. Un dit woa wie hia soo nu gonen. Un dan woat junt veleicht fuaz een kjlien bät daut Uag opkomen, wan wie dise Varsch mol läsen. Un hia woa wie een bät opp dol gonen. Un dan woa wie hia soo een bät checken, waut daut hia soo meent daut fa ons. Daut sajcht et doa, Matäus 6, 14 un 15 sajcht daut. Wan jie Menschen daut vejäwen, wan dee sikj jäajen junt vesindjen, woat jun himmelscha Voda junt uk vejäwen. Oba wan jie aundre Menschen äare Sinden nich vejäwen, woat jun Voda june Sinden uk nich vejäwen. Weetst du waut? Annie, west du mol oppkomen? I know, ekj woa die een Spot haben, oba daut es een Krakjt. Ekj weet daut, Annie, du best väl, väl derchjegonen en dien Läwen. Oba ekj well die mol eent, twee Froagen hia un soo. Woo jleichst du daut, wan de Menschen die aunkjikjen dan? Waut du hast ea jedonen, ooda fa wäa du nu best? Fa wäa ekj nu sie. Are you sure? Like, I don't know what you're trying to ask. I don't know what. Waut jleichst du, woo du, wan du woascht hia nenkomen enne Kjoakj? Un du sitst daut dise Menschen, dee seenen die hia un soo, dee haben die veleicht ea jeseenen, wan du hast veleicht Drugs jedonen, ooda du hast Dinja jedonen, orrajchte Dinja jedonen. Woo jleichst du daut, wan dee die wudden aunkjikjen, waut du orrajcht jedonen hast, ooda daut, wäa du nu best? Woo jleichst du daut, woo dee die aunkjikjen dan? I already said. Okay, okay, Halleluja. Okay. Un nu well ekj die noch eent froagen. Woo jleichst du daut, wan du wurscht hankomen, irjentwua hankomen, un du jinjst doa nenn en daut Hus, un dee wudden die welcome heeten, un dee wudden die Äten fa die hansaten, waut doa woamet Äten wia, un waut die sea scheen schmakjen deed, un dee wudden die doa noch een Zera hansaten, un Coca, wie dee jlikj sajen, Coca, ekj weet daut, ekj, meist jieda Meddach, saj ekj: "John, hab wie noch Coca?" Un dee wudden die Coca brinjen, aules waut doa wia. Wurscht du daut jlikjen, ooda wurscht du jlikjen, wan du daut selfst must doonen bie aundre Lied? Ekj wudd froagen, wanea see wada wellen enloden. Halleluja. Okay, dankscheen. Kaust komen. Jo, jo. Okay, nu woa wie noch een bät wieda gonen. Dit woat boolt sennen, mea waut ekj hia doo. Weetst du, doa sent soo väl Menschen, dee wellen emma bedeent sennen. Doa sent soo väl Menschen, dee wellen vejäft sennen. Doa sent soo väl Menschen, dee wellen romgonen un kjikjen, de Menschen sellen an soo aunkjikjen fa wäa see sent. Dee sellen an nich aunkjikjen fa de schlajchte Dinja, waut see jedonen haben. Ver mol dän gaunz jratsten Drug Addict, dän gaunz jratsten Mensch hia ver, waut doa daut gaunz beeseste Läwen jedonen haben en sien Läwen. Ver mol han, saj: "Du best een beesa Mensch." Daut woat hee nich wellen haben, daut du soo waut to dän wurscht sellen sajen. Dee wudd jlikjen, wan du to am sajen deetst: "Du deetst latst waut Goodet hia un soo. Ekj sach, daut du deetst waut Goodet hia un soo. Un dit, waut du deetst, dit moakt een Unjascheet." Weetst du waut, daut kaun een Mensch sennen, waut doa soo gaunz beestet Läwen haft, wan hee dee Wieed woat hieren, daut woat hee jlikjen, wan hee dee hieren deit. Ekj weet, daut es eena, dee sajcht, must ekj hia en sien Testimony, daut wia eena jewast, dee haud väle Menschen dootjemoakt. Dee haud sea, sea beeset Läwen jeläft. Un dan sajcht hee, dan haud hee en Jail nenjegonen, hauden see am bie daut en Jail nenjestoppt. Un wan see am doa nenjeleit, dan haud de gaunze Jail haud jeschräajen: "Diablo, Diablo, bienvenido." Dee hauden am Diablo jenant un sajcht hee: "Deep en mie bennen, boda mie daut grulich sea." Sajcht hee: "Ekj haud uk soo väl schlajchte Dinja jedonen, oba," sajcht hee, "ekj well nich soon Mensch sennen. Ekj well nich soo aus dise schlajchte Dinja doonen." Nu well ekj die vondoag eent sajen. Dee Force, waut du hia rutjefst, daut es deeselwje Force, waut vom Himmel no die kjemt. Un dit woat vondoag veleicht een bät eene groote Veauntwuatunk moaken en ons Läwen. Bie mie moakt daut emma nich krakjt Senn, ekj woa doa noch vejäft woaren, aus ekj vejäwen woa. Un nu opp eemol haustich saj ekj daut, doa noch, aus ekj mie rutkjemt, doa noch brinj ekj daut opp em Himmel. Daut es deeselwje Vejäwunk, waut du dän Näakjsten jäwen deist, aus dee, waut Gott die jäwen deit. Dit es deeselwje Jäwunk, wan du een aundren jeist deenen, aus waut Gott die woat sajen han, daut dee woat fa die deenen. Dit es daut selwje, dit es nich irjent waut wie hia opp Ieed doonen, ooda dit es gaunz bie dän Himmel. Wan du nich vejäwen deist, dan schlitst du daut too, daut em Himmel nich kaun raufkomen, wiels daut es de selwje Vejäwunk, waut du motst vejäwen, waut vejäwen kaun. Daut es nuscht waut aundret. Daut es nich, du deist hia opp Ieed mau irjent waut bloos, oh, ekj well mau gonen dän Näakjsten mau deenen, ekj well dän Näakjsten mau gonen irjent waut jäwen, ekj well dän mau säajnen, daut du nich hast waut em Himmel oppjeschloten. Un daut es nich soo, wan du woascht gonen dän Näakjsten gonen fluchen un woascht sajen, waut daut fa een beesa Mensch es, waut dee mau waut fa Beeset jedonen haft, daut du nich woascht waut em Himmel tooschluten fa die. Soo, un jeft et nich, daut du nich waut tooschluten deist, ooda oppschluten deist. Waut du hia sajen deist, daut schlitst du selfst opp ooda too. Nu woa wie noch eemol dise Varsch läsen un dan woa wie hia wieda gonen. I know, ekj woa vondoag soo een bät sacht räden. Ekj weet, daut hinjt waut äwa sacht, Johnny, waut es et? Jo? Halleluja. Goot. Waut? Oh, du liest en de Varsch aul. Okay. God, you're good. Ekj docht, du wist waut aundret sajen. En Matäus 18:18. Dee waut wie hia aul hauden. Nu horch noch eemol, waut de Varsch doa sajen deit. Kjikj mol, waut hee sajen deit. Un dit well ekj han, dit saul ons vondoag nenbrennen. Wie woaren nich mea de same sennen. Daut sajcht et dit. Ekj saj junt de Woarheit. Aules waut jie opp Ieed, wäa sajcht daut? Wäa sajcht daut? Waut sajcht et hia? Nu woa wie noch eemol sajen. Aules waut wäa? Waut jie. Jo, jo. Jo, jo, goot, Herr, goot, Herr. Wie komen no. Jo, Halleluja. Aules waut jie opp dise Ieed binjen woaren, daut woat em Himmel uk jebungen sennen. Dit sajcht nich, daut woat veleicht, dit sajcht nich, daut woat veleicht noch mol. Daut sajcht, daut woat em Himmel jebungen sennen, ooda woat oppjeleest sennen, waut du opp Ieed woascht stalen. Dit es eefach, du schriefst hia unjen een Kron opp, waut du woascht haben, waut en dien Kopp saul nenschellen. Wan du wua nenkjemst un du sajchst dit, oh, mucht dee mie vondoag wada aula bedeenen. Ekj kom hia en de Kjoakj un ekj wudd jleichen, wan dee vondoag mol wada aula mie sajen, du best een feina Mensch. Oh jo, mucht dee daut mol wada seenen, woo goot ekj sie. Ekj deed latst een Deel en halpen, bät halpen doa, mucht dee mie daut vondoag aula wiesen, woo goot ekj sie. Wan du soo stolt woascht sennen, dan go doo daut fa een aundren. Dan woascht du daut sennen. Dan woaren dee daut nich äwa disen Wajch doonen. Dan woaren dee daut doonen, daut du daut woascht seenen, daut du een Säajen best. Kjenn jie vestonen? Aules waut Menschen sikj gonen rom, wan dee sent eenje Menschen, dee kjennen soo aul dee sikj romgonen, wan daut räajent, daut räajent en äare Näs nenn. Aules jeit aun mie. Aules jeit aun mie. Weetst du? Daut es aules, weetst du, aules jeit hia. Un ekj well die sajen, wan daut aules aun die jeit, dan woascht du diene Arms hia un dan schlitst du waut em Himmel too, daut du nich woascht een Säajen kjrieen opp dise Ieed. Oba wan du die woascht opmoaken un sajen, ekj well een Säajen sennen fa dän Näakjsten, ekj well deenen, ekj well halpen de Menschen, ekj well seenen, daut de Menschen woaren kjennen rutjerat woaren ut dit. Lot mie dit sajen, du schlitst waut op, daut du daut selfst woascht kjrieen fa die. Krakjt soo es et met Vejäwunk. Wan du een Mensch best, ekj hab mea Menschen aul, actually uk met een Häad Menschen, waut ekj jerät hab, dee sajen soo stell, ekj kaun aules vejäwen, oba dit een Dinkj, waut dee mie jedonen haft, kaun ekj nich vejäwen. Dee sajen, dee haft mie soon grootet Oaj jedonen, ekj kaun daut nich vejäwen. Weetst du, waut dee deed? Dee schreef dän Kron krakjt doatoo, fa eene Sind, waut dee jedonen haft, waut dee selfst nich woat vejäft woaren. Daut deit nich Gott. Sajcht daut hia to Gott, deit daut, nu woa wie noch eemol de Varsch läsen. Ekj saj junt de Woarheit, aules waut jie opp Ieed binjen, woat uk em Himmel jebungen sennen. Deit Gott daut binjen? Daut de Menschen selfst binjen. Dit es een System, waut doa aun schelen deit. Soo aus du vejäwen deist, woascht du vejäft woaren. Soo aus du deenen deist, woascht du jedeent woaren. Soo aus du jäwen deist, woascht du jejäft woaren. Soo aus du aundre opphäwen deist, woascht du oppjehowen woaren. Jesus sajcht, wan du woascht irjentwua opp de Ieed een Deena sennen, dan fang aun to deenen. Groot sennen, yes. Wan du irjentwua woascht opp de Ieed wellen een groota Mensch sennen, dan fang aun to deenen, dan woascht du groot bekomen. Dee säd daut nich aula ut, oba waut dee säd, daut Jesus säd, wan du woascht een Deena sennen opp dise Ieed, dan jeft daut nich waut aundret, aus dee woaren die opp dise Ieed opphäwen. Dee woaren die deenen, krakjt. Wan du opp eemol een Menschen sitst, dee sitst veleicht een Prädja, doa haft soon Menschen hinja dän, dee bedeenen dän, un dee wellen, dee komen nenn, dee komen nenn, un Prädjasch, dee gonen doa, soo soon Menschen kjennen bie dee un bedeenen dee doa un halpen dee, waut emma dee kjennen. Daut kaun sennen eene Sklowarie, daut dee woat soon wäm aunnämen, waut dee daut saul doonen, ooda daut woat sennen eena, dee mott daut doonen. Oba ekj saj nich, daut aulawäajen soo es. Oba sea väl dee Menschen, dee wellen dän Prädja deenen. Wuarom? Wiels de Prädja haft daut oppjemoakt opp de Ieed, dee haft aundre jedeent. Daut es oppjeschrowen, daut es derch de Band, dee wellen daut. Ekj weet, doa sent Menschen aunjekomen, dee froagen mie, woo see mie kjennen halpen, Dinja. Un ekj saj, ekj weet gaunz secha, daut es bloos, wiels ekj daut selfst hab jedonen to aundre. Moakt daut Senn? Come on. Ons Läwen mott sikj veendren. Wie motten nich soo grulich soo väl emma sajen: "Gott haft mie dit jedonen. Gott es dee, dee waut mie hia un soo wieda aules haft toojeschloten. De Diewel es wada dee, waut mie haft aules wajchjenomen." Oba du selfst hast daut toojeschloten. Ekj weet soo väl, un de Diewel, ekj kjrieech soo sea beschuldicht, daut hee nich mea weet, wäa, sajcht hee, hee haft nich mea jewist, daut et dit schaufen deed. Ekj jleew soo väl, de Diewel jeit no Hus un sajcht: "Dit waut de Christen aules säden, wia to mie, waut ekj jedonen hab, daut wist ekj nich mea, waut daut schaufen deed." Oba de näakjste Mol woa ekj daut brucken von aundre, wan ekj weet, daut dee haben daut, dee jeit mea aun sikj opp fa dit. Doa haud ekj nich jewist, daut de Christen sikj soo leeten foolen von mie, wäajen daut sajcht, daut es ful unja onse Feet. Jesus haft daut betolt. Soo wie nu nich jäajen dän gaunz jewast sent, Jakobus sajcht daut, jo, jie stalt junt Gott goot jäajen dän Diewel, dan woat hee von junt veloten. Gaunz vesecha soo wie jäajen dän gonen. Oba ekj saj nich aules es, because beese Fiend haft wada waut jedonen. Daut es because du hast daut selfst toojeschloten em Himmel. Du hast daut selfst oppjeschloten ooda toojeschloten. De Bibel es sea, sea kloa. Un ekj well die sajen, un wan du irjentwäm sien Läwen woascht sparen, dan woat dien Läwen uk jespoat woaren. Ekj hab hia soone Jeschicht han von eene, waut Rachel Rahab. De Spies, dee kjeemen nu seenen, woo see musten Jericho aunnämen. Daut es junt aula bekaunt. Oba de Spies, dee fungen dee ut, daut daut Spies sent, dan wullen dee dee to fienen Fleesch vedeschlen. Soo waut deeden de Spies, dee leeten Schwien em Steewen, some behan, wua see dee nich wudden finjen. Un Rahab säd: "Komt en mien Hus nenn. Ekj well junt hia vestäakjen." Daut dee twee Läwes, daut dee raden, daut dee nich kunnen doot moaken, wiels dee wisten, daut dit wia von Gott. Un weetst du waut, dee muak dän Himmel op fa äa eejnen Doot. That's right. Oba dee muak daut op. Un lota, wan dee kjeemen Jericho aunnämen, dan säd dise Rahab. Rahab säd, Rahab, Rachel. Rahab säd dit: "Wan jie dit Launt ieescht aunnämen doonen, dan denkjt aun mie." Dan sajcht hee: "Yes, wie woaren, wan du hast ons jejäft, nu woa wie die jäwen." Soo best een rooden Bunt drauf. Un dan, wan wie weeten, wan wie dit Launt aunnämen, dan, dise Staut ieescht aunnämen, dan, wua emma de roode Bunt woat ut daut Fensta rut, dee woa wie nuscht aundoonen. Dee Famielje es actually nu mank onse Famielje. Dee woa wie aunnämen aus onse Famielje. Un lot mie dit sajen, nich bloos Rahab äa Läwen wort jerat, oba äare gaunze Famielje. Fa daut, waut see nenjesat haud, fa daut, waut see haud oppjemoakt. See haud dän Kron oppjeschrowen, haud jesajcht: "Ekj woa een poa Spies daut Läwen raden un lota wort ekj jerat." Oba vondoag woat soo väl doot jerät. Un Menschen sajen: "Jo, Mensch es een beesa Mensch. Jo, Mensch haft daut Orrajchte jedonen." Wuarom ekj eejentlich hia nopp brinj, doa? Weetst du waut, doa sent Menschen, dee haben actually, äare Moltiet es äwa aundre räden. Un doa Sot knacken es äwa aundre räden. Nu sent boolt wada Heljedoag, de Heljedoag, waut dee doonen, daut gaunz mieeschte, daut es: "Hast du von jan beesen Fient jehieet? Hast du von jan jehieet? Hast du jan jehieet, waut jana wada aules jedonen haft? Jana haft wada soo väl Orrajchtet jedonen. Un jana haft, un weetst du waut, du soo weinich best. Hast du aul jeseenen, woo de Mensch es doa rutjekomen? Hast du aul jeseenen, waut dee nu deit? Hast du aul jeseenen, waut fa Säajen dee haft?" Un dan lota, dan passieet en äa Läwen some Dinja Orrajchtet, dan sajen dee: "Daut haft aula de beese Fient jedonen." Un lot mie dit sajen, du deetst die selfst, deetst du die daut opmoaken, daut daut kunn die passieren. Onse Wieed woa wie beschitzen fa daut. David deed dit, David säd: "Ekj kaun nich een Jesaulwden doot moaken, daut wia Saul. Emma wada haud hee dän ver däm, soo wia dän hinjaraun, dee wull am doot moaken, un emma wada haud hee dän ver däm, daut hee dän kunn met een Spis doot spikjen. Oba David säd: "Ekj woa daut nich doonen. Daut es een Jesaulwda von Gott, ekj woa daut nich doonen." Un lot mie dit sajen, un dee haud kjeenmol kunt David doot moaken. Ekj jleew, daut David schreef selfst sien Krom opp von Säajen, un hee säd: "Kjeenmol woat mie kjeen wäa doot moaken, wiels ekj woa nich een Jesaulwden doot moaken." Un waut deed Saul wada? Saul, dee fluach hinja een Jesaulwden. Un hee säd: "Disen woa ekj doot moaken, disen woa ekj doot moaken, wua emma ekj kaun, dän woa ekj doot moaken." Un weet jie, woo Saul stoawen deed? Met een Spis. Saul storf fa daut, waut hee sikj oppmoaken deed. Saul fluach daut hinjaraun un lota rand am daut hinjaraun. Ieescht rand hee dän hinjaraun un lota wort hee selfst doot jemoakt fa daut. Wiels hee muak sikj opp fa daut. Un nu haud hee daut to haben, weet jie, doa sent sea väl, wan du sitst een kjlienet Kjint, daut deit Dinja, waut daut weeten deit, waut dee lota en äa Läwen woat doonen. Hab jie mol soont jeseenen? Mau sent kjliene Kjinja, wan dee irjentwua spälen doonen. Kjikj mol, waut dee spälen doonen. Ekj späl ieescht emol soo stell. Ekj woa noch mol some Menschen noch mol bedeenen. Ekj hab mie aule Sachen toopjestalt. Ekj wia auleen, ekj hab mie doa irjentwua kjliene Läajakjes irjentwua han, un daut ekj doa vekjeepen. Because ekj wull noch mol some Menschen waut vekjeepen. Nu hab ekj uk een poa Dinja kunt. Halleluja. Halleluja. Jo, un weet jie waut? Ekj wull somewhat sennen een Dach, daut ekj wudd somewhat wäm waut vekjeepen. Un daut es waut ekj spälen deed. Un hab jie mol jeseenen, wuarom wie soo väl Kjinja haben? Daut es because kjliene Mejalen spälen met Poppen. Dee sajen daut to dän, come on. Wan du nich west haben, daut diene Kjinja, diene Mejalen sellen lota Kjinja haben, lot dee nich met Poppen spälen. No, no, no. Dit woa ekj nich sajen. Oba weet jie waut? Daut es actually, dee moaken daut opp doafäa. Dee sajen, dit es waut ekj een Dach woa sennen. Un dee seenen daut aul aus een Dinkj, waut ekj een Dach woa haben. Dee moaken daut opp, daut woat em Himmel oppjemoakt, because see jleewen daut. Ekj jleew daut bloos es dit. Ekj jleew gaunz grus, un dit woat Menschen, veleicht woat daut lachen äwa mie, dee woaren veleicht Comments hia, daut es mie een Dach, oba ekj jleew Reiskorn. Un aulewäajen, wua kjliene Reiskorn sent, dee beseenen mie. Un wan ekj een Dach woa dee finjen, waut ekj een Dach well haben, dee woa ekj mie kjeepen, un dee woa ekj tus loten, dee steit doa, ekj hol dee. Ekj en een Stua nenn, no de Haunt, un dan kjikj ekj de Haunt, un nu woa ekj en, daut wia een Ferrari, un doa steit een Corvette. Un ekj well een Corvette, well ekj een Dach, wan mie eena waut jeft, bloos Halleluja. Jo, daut es waut ekj een Dach well haben. Weet jie waut? Daut saul een kloa Reine sennen. Jo, un ekj woa nich eene aundre mie kjeepen, wäajen daut es waut ekj een Dach well haben. Weet jie waut, ekj spräakj daut nenn un ekj jleew, daut ekj woa daut een Dach haben. Ekj well die bloos sajen, waut die Reporter deit, daut es dien Trubbel. Oba wan du irjentwua best, moak die opp doafäa. Un wan du west haben, daut de Menschen sellen schlajcht äwa die räden, dan räd schlajcht to dän Näakjsten. Wan du west haben, daut de Näakjste, daut du saust opp de näakjste Meeting, waut de aundre woaren haben, dee sellen von die schlajcht räden, wan dee uk met räden, wan see äwa aundre schlajcht räden doonen. Un wan du west haben, daut de Näakjste sellen gonen sajen, met die helt et nich aun, du woascht nerwes to waut komen, du best dan nerwes waut wieet jewast, du kaust nich dit doonen, dan doo äwa dän Näakjsten räden. Wan somebody sajcht, ekj hab disen toom Oabeida, met dän helt et nich aun, dit es soo, dit, bla, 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 dan go opp un saj, uh-huh. Ooda du sajchst, no. Daut helt waut aun met disen Oabeida. Daut woat een Dach waut passieren. Dee woaren dise Dinja doonen. Dan moakst du ne Däa op, daut du daut selfst woascht to die kjrieen. Weet jie, waut doa opp eene Städ sajen deit, waut wie woaren fischlen en de Akj? Daut woat aum huachsten Dach jerät woaren. Weet jie waut, daut du un ekj dan irjentwua fischlen met ons Noba toop un sajen, waut fa een beesa Mensch jant es, du un ekj woaren daut irjent een Dach kjrieen, waut ons nich woat soo maklich sennen? Un dan sajen wie, soo hab ekj noch nuscht jedonen. Du wist nich, daut ekj soo waut jedonen haud. Ekj weet nich. Oba du jeefst am friet Rajcht, daut et oppjeschrowen woat. Ekj weet nich, ekj haud et aul jesajcht, oba hee haud mol jedocht, wan Jakob, ieescht haud hee Isaak veläajent, daut waut see aul bekaunt sent. Hee säd, hee wia Esau. Un dan haud hee dän väajeloagen un dan kjrieech hee dän Säajen von Isaak, waut Esau sest sull han. Dan kjrieech hee dän Säajen. Un dan leet hee am stoawen von Isaak un von Esau, because Esau wudd am oppriemen. Because hee haud jrod waut jesajcht, hee wist daut aul, daut wia nich rajcht, soo hee leet am foaren fa daut. Oba eent es waut passieren, Gott sien Säajen wia opp am. Oba wan hee sikj doa enne Wiltnis bie dol lajen deed, opp dän Steen, wua hee lajen deed de Nacht, un dan schlapt hee doa, soo de ieeschte Nacht, wua hee wia, dan sitt hee opp eemol hastich, daut de Enjel von Himmel doa rauf de Trap es, un dee deed emma, de Enjel rand emma nopp, dan kjeem dee rauf. Dan rand hee nopp, dan kjeem dee rauf. Un dan zemorjes wakt hee opp, dan sajcht hee: "Ekj sach eene Trap von Enjel, waut nopp un rauf jinkj." Soo, somebody es oppjemoakt em Himmel fa mie. Doa es waut oppjemoakt em Himmel, waut dän Säajen, waut Papa mie nopp deed, doa es waut oppjemoakt fa mie, doa es een Säajen. Soo, waut woa ekj nu doonen? Ekj bäta fangen aun to doonen, daut dis Säajen woat kjennen flowen. Dan sajcht hee, wäajen dis Säajen, dee opp mie es, woa ekj fangen aun een Tieendel to jäwen. Wan dan woat et flowen. Läs daut selfst fa junt. Ekj haud disen Bibelvarsch nich jekjräajen. Oba weetst du waut, von doa wieda, dee haft sien Tieendel. Na, lota, wan hee trigjkjemt, haft hee eene Häad Frues, eene groote Häad Kjinja, groote Häad Schop un aules. Kjemt hee wada waut krakjt doa jäajen. Dan sajcht hee: "Ekj jinkj nuscht doa han, oba kjikj mol, waut ekj nu hab." Dan sach hee, daut dit wia passieet. Oba lot mie dit sajen, doa wia eena, säd, hee luach sien Dad väa, fa waut hee wudd rajcht kjrieen. Waut passieed een kjlien Stootje lota? Luach sien Schwiavoda am väa un kjrieech een oajch Mejal. Interessaunt Dinkj es, dee woat nich mea aun, aus zemorjes. Oh my goodness. Jo, waut, ekj wudd jlikj sajen, ey, oba mien Schwieaga, wie hauden oajch Mejal jejäft. I was like, come on, let's, nu jo, nu woa wie een bät ea hia. Waut, jo, hee woat nich aun, aus zemorjes. So, I don't know, soo säd, dee Stasje wia, dee haud noch nich soo LED lights jehaut. Ekj jleew, dee woaren oba aundre Lichta jehaut haben. Veleicht dee 3000 Lichta hauden see Jelt jedocht haben. Dee hauden noch nich dee 6000 jehaut. Oba weetst du waut? Dee woat nich aun bat zemorjes, oba lot mie dit sajen, Jakob haud daut selfst oppjemoakt, daut daut am kunn passieren. Hee haud jeloagen un hee kjrieech Beloagen. That's right. Un dit jinkj lota wieda, äwa un äwa, daut wie daut seenen, un dit passieet doa soo. Un ekj well die bloos sajen, wan wie oppaussen fa Läajen, because wie moaken em Himmel waut op fa ons, daut wie daut woaren äwa ons jeloagen woaren. Wan wie oppaussen, waut wie irjentwäm haben, waut ons uk sea wee deit un aules. Un emma wada, eena säd, ekj weet daut, besonda fa däm, waut du leewen deist, es daut gaunz schwoaste to vejäwen. Dee woascht du veleicht nich jleewen. Oba weetst du waut, wan een Präsident mie phone deed, ooda, well, een Präsident, na, daut es, ekj well een aundret sajen. Wan mie von de Staut een Mensch phone, waut ekj noch nich jeseenen haud. Dee wudd mie phone, säd: "Hey John, weetst du waut, du best een billja Mensch. Met die helt et weinich aun, ekj jleich die nich, du best bä, bä, bä." Hee wudd sajen: "Okay." Rooden Knoop oppdrekjen. Ekj wudd lota veleicht nervous moaken denkjen. Oba dan wudd veleicht aunkomen, dan dee haft noch nervous to mie jesajcht, daut ekj een billja wia, ekj jleew, ekj sie die, jo. Oba dee wudd dan to mie sajen: "Du best een billja Mensch." Daut kunn, weet nich, soo oppaussen kjennen, oba een Doot beleidjen. Wuarom? Wiels ekj jleew aun sea väl, un dan expect ekj soo grulich sea väl von dee, daut ekj daut nich kaun aunnämen, waut dee uk noch met Dinja orrajcht deit. Un ekj well die sajen, moak een Dinkj kloa, daut du dien Partner vejäwen deist. Wan du dien Partner vejäwen deist, dan woascht du vejäft woaren. Nich bloos em Himmel, oba uk von aundre Menschen. Ekj weet daut, wie haben soo väl un soo waut, feelt sikj emma soo, un soo waut dan eenjemol Dinja, waut tweschen ons jeit, un dan fangt een bät aun, dan fangen wie aun to vetalen, un dan well eenjemol nich aula toop schaufen un aules. Oba weetst du waut? Ekj saj emma wada, ekj saj, even wan et wee deit un ekj kaun et nich vestonen, oba ekj well vejäwen. Un aundre krakjt soo staut. Oba weetst du waut? Ekj doo mie somewhat beschutzen fa waut en mien Läwen verwoats kjemt. Wan wie vejäwen. Wan du sajchst, mien Voda haft mie soo sea wee jedonen, wan du wist, waut ekj von Voda haud. Lot mie dit sajen, wan du dien Voda nich woascht vejäwen, woascht du von Himmel uk nich vejäft woaren. Dit es bloos simpel, kloa un aules. I know, de Menschen sajen, es dit, du best derch Jnod jerat. Yes, du best. Oba wan Jnod nich Feet haft, dan es daut Jnod onen Gloowen. Dee Jnod, waut du hast, dee mott selfst Feet haben. Daut du woascht gonen opp daut un sajen, dit es waut ekj jleew, dit es wäa ekj sie, un dit es waut ekj woa doonen. Un ekj well die bloos vondoag Moot toospräakjen, daut du daut woascht doonen. Wan du daut woascht doonen, ekj weet gaunz jeneiw, daut Läwen woat veendren. Un daut näakjste es, wan du waut hast, du somewhere nenkjemst, daut de Menschen die sellen jäwen, dan fang aun, some framde Menschen to jäwen. Fang aun, Menschen to säajnen. Dan woaren die soone Menschen säajnen, waut du nich kjanst. Dit es de fresche Däa, waut doa oppjeit. Ekj hab daut aul soo väl jeseenen un ekj weet, daut dit es, waut passieren deit. Oba daut brukt, daut du un ekj ons oppmoaken doonen fa dit. Ekj hab dit System nu jeseenen, deselwje Force, waut von Himmel rauf kjemt, om die vejäwen, es deselwje Force, waut du rutjefst, om aundre vejäwen. Dit es nich waut aundret, dit es nich de aundre Force. Du best nich irjentwua een kjliena Mensch hia opp Ieed un sajchst: "Oh, ekj, weetst du, ekj sie mau soon sea kjliena Mensch. Gott woat mie daut aul aula vejäwen. Gott es soon gooda Gott. Gott haft soo väl Jnod. Soo, disen eenen Mensch, dän woa ekj emma, emma schlajcht lieden kjennen. Dän woa ekj emma, wan ekj bie Stua sie, dän woa ekj emma rom dän gonen. Ekj woa dän nervous aunkjikjen un ekj woa mie emma von dän wajchhoolen, soo lang aus ekj woa läwen." Lot mie dit sajen. Oh, man. Hia mott ekj een Varsch läsen, ea wie wieda gonen, ea de latste hia soo. Wan ekj dise Varsch hia bloos woa finjen. Em Nomen von Jesus, kjrie ekj nich daut, wua es dee? Oh, Halleluja. Wua es dee? Wäa kaun et mie schwind sajen? Un dan weetst du, wie sellen aula em Jeist sennen un eent sennen, oba ekj wudd denkjen, daut denkj, jo, come on. Soo, Halleluja. En Lukas 12,8, doa sent Varschen, daut näakjste, waut die un mie hia en soon Bilt woat moaken von dit. Daut sajcht et dit, un, oh, Halleluja. Sent jie aula doa? Lukas 12,8. Un wan wie jleewen dan, daut Gott aules vejäwen deit, un Gott es eena, dee woat aula bloos äwaseenen, waut du un ekj haben, du best aul doa? Okay, dan woa wie fuaz läsen. Jo, ekj docht, ekj wull nich mol bie prädjen, oba nu es hee aul doa, dan woa ekj dan sajen, jo, aula, no, I'm just kidding. Halleluja. Okay, Lukas 12,8 sajcht et: "Ekj saj junt, wäa mie ver de Menschen bekjanen woat, däm woat de Menschensän ver Gott siene Enjel bekjanen. Oba wäa sikj ver de Menschen von mie loossajcht, von däm woa ekj mie uk ver Gott siene Enjel loossajen." Kjenn jie daut seenen, daut es loosjesajcht hia un daut es loosjesajcht doa. Daut es aunjebungen hia, daut es aunjebungen doa. Dit es, wie sent soo grulich sea vewieet, daut du un ekj kjennen selfst nämen ooda selfst loosloten. Wie sent actually väl mea wieet aus wie jleewen dan. Wie sent actually väl mea veauntwuatlich aus wie jleewen dan. Un wan du sajchst, well, dit sent schwoare Tieden, waut ekj derchgonen doo, ekj weet nich, wuarom dit es, lot mie dit sajen, du best opp däm näakjsten Level, wua du nopp kjemst. Näm daut aun aus daut näakjste Level, wua ekj nopp gonen doo. Dinja fangen aun schwoa to schaufen, fangen aun denkjen aun, du jeist opp däm näakjsten Level nopp. Oba dit es kloa to seenen, daut dit beides gaunz 100% toopjeschloten es. Boom! Boom, daut es toopjeschloten. Daut es nich uteneen, daut es toopjeschloten. Wie fangen to vejäwen. Un wan du daut nich fuaz kaust doonen, weetst du waut, daut brukt nich, daut du motst fuaz aul daut baste feelen. Wan die een Mensch von die haft utjeflajcht, du kaust am morjen een Kuss jäwen, daut jleew ekj nich. I mean, opp de Back. Ah, come on. Jo, jie weeten sea goot. Okay, dan motst, daut woat veleicht nich fuaz aula schaufen. Oba daut es eent, waut du woascht doonen. Wan du woascht fangen aun daut to sajen, du woascht sajen: "Ekj vejäw dän, ekj vejäw dän, ekj vejäw dän, un ekj woa am vejäwen, because ekj weet daut, dit es actually miene Mission opp dise Ieed. Miene Mission es to vejäwen, miene Mission es to jäwen, miene Mission es to dän Näakjsten säajnen, miene Mission es to dän Näakjsten deenen, miene Mission es daut de Näakjsta woat oppjehowen woaren, miene Mission es daut de Näakjsta sikj woat feelen, hee es waut wieet opp dise Ieed. Wiels ekj weet daut daut es wäa ekj well sennen opp dise Ieed. Ekj well sennen daut ekj woa feelen daut ekj wäa wieet sie opp dise Ieed. Daut es miene Mission." Dan motst du daut jieda Dach practicen en dien Läwen. Un wan du daut woascht practicen, dan woascht du daut selfst fa die seenen. Daut latste. Dit es een groot Thema. Ekj jleich daut latste sea aun to Vicente. Wan du nich woascht deenen, dan woascht du mau bedeent sennen. Wan du nich soon Ziel hast opp dise Ieed, ekj well een Christ sennen waut deenen deit. Lot mie dit sajen, daut woat een, ekj Ekj weet nich. Doa woat een Mensch sennen, waut doa nuscht wieet es un waut Menschen emma woaren motten aula halpen sennen, waut dee woat kjennen rutkomen. Either du deenst ooda du motst bedeent sennen. Un weetst du waut ekj choose doa? Ekj well deenen. Ekj choose, wan ekj hia zemorjes nenkom, daut ekj woa fa dee wada Sonnwäm jäwen, daut dee woat wada Moot hia rutgonen. Ekj choose, wan ekj somewhere en Stua nenkom, wäm kaun ekj von dee waut jäwen, daut dee Mensch woat daut seenen, daut hee waut wieet es. Ekj choose daut selfst en mien Läwen to doonen. Wan ekj lot dit sennen, wan du nich woascht daut doonen, somewhere woat daut motten fa die doonen. Wan du jleefst, du woascht een Dach een Christ sennen opp dise Ieed, du woascht nich mea deenen, dee woaren die bedeenen. Lot mie dit sajen, dan best du aul eena, waut emma mott, aule Menschen motten met die schaufen. Un Gott well haben, daut du un ekj sellen sennen, daut wie sellen met aundre schaufen. Nu wie moakjen, wie Jinja hia bie. Dise Jinja, daut woat krakjt daut, waut wie sitten hia, waut dee säd, hia Friedach bäden fa daut, daut een Fia-Flaumkje hia aufhangen deit. Un daut jeit wieda. Een Fia-Flaumkje, wan daut wieda jeit, dan mott dee uk waut doonen, daut daut kaun wieda gonen. Dee mott sikj hanjäwen. Dee mott sajen: "Ekj woa daut doonen. Ekj woa deenen. Ekj woa hia hankomen. Ekj woa een Säajen sennen. Ekj woa dän Näakjsten halpen." Lot mie dit sajen, du woascht daut seenen en dien Läwen. Em Nomen von Jesus. So, Halleluja. Somebody haft waut jekjräajen? Somebody haft waut jesajcht, dit woa ekj wieda doonen? Somebody woat et veendren? Come on. Wan wie dit woaren doonen, lot mie dit sajen, dit woat veendren en dien Läwen. Un dit woat ekj gaunz sajen, dit es nich, dit woat veleicht passieren. Ekj säd ons, es dit, wie wieren ieescht bowen opp de Jebädsstow, un dan räd du von some Dinja. Dan säd ekj bloos, ekj säd, dit es waut ekj saj, waut de Diewel, dee doa sennen deit. Dee saut doa en de Stow benn, un dee sajcht, du, ne Kjoakj, dee doonen bäden, du, ne Kjoakj, dee doonen jäwen, du, ne Kjoakj, dee doonen säajnen, du, ne Kjoakj, dee doonen bloos mea doonen. Un daut weet ekj, vestonen kaun ekj dit nich. Un ekj weet nich, waut met dee aules aunjeit, oba eent weet ekj, hia woat waut Grootet rutkomen, daut weet hee aul. Wiels hee haft daut aul jeseenen. Jieda Revival opp dise Ieed haft soo aunjefongen, wua Menschen opp Kjnees wieren, wua Menschen jäwen deeden un wua Menschen säajnen deeden. Daut näakjste wia Revival, wua dusende Menschen sikj bekjieren deeden. Un daut sitt aul aula. Un nu mest hee sikj doaraun, prooft daut to destroyen un sajcht, ekj mott soo waut doonen, daut dise Menschen nich woaren mootich bliewen. Ekj mott soo waut doonen, daut dise Menschen sikj woaren soo feelen, I'm a failure. Ekj mott soo waut doonen, daut dise Menschen nich woaren emma wada sajen, ekj kaun et doonen. Weetst du waut? Dee weet daut, daut du beroopen best fa dise Tiet, daut du woascht fa dusende Menschen een Säajen sennen, daut du eene Stemm hast, un krakjt en dise Tiet jrod, daut du woascht Menschen von Jesus vetalen. Daut weet de Diewel, because du best opp Kjnees un du bätst un du sajchst, ekj well daut, waut de Voda haft. Un ekj well die sajen, wie woaren daut wieda doonen. Wie woaren daut wieda doonen. Un ekj well sajen, hia en soo, komt han en zemorjes. Von Mondach bat Sindach. Komt han en zemorjes. Wie doonen hia bäden. Wie jieda Zemorjes, Klock 6 zemorjes. Waut ekj fang aun to jlikjen, dee fangen emma mea aun to komen. Un jieda Räsa Mensch hia soo, dee lajcht opp de Flua sikj rom un bäden. Weetst du waut? Un du sajchst nich, waut daut näakjste es. Daut es Revival. Du sajchst nich, waut daut näakjste es. Doa sent Famieljes, dee stonen opp un dee sajen, ekj woa daut doonen, waut Gott well haben. Doa sent Famieljes, dee woaren Jo sajen. Un dit es waut daut näakjste passieren. Ekj well die enloden. Komm, wie woaren daut doonen. Un wie woaren daut fa een doonen. Nich fa mie, nich fa een aundren, aus fa Jesus Christus. Un du un ekj woaren daut seenen. Even onse kjliene Kjinja, dee komen aun un sajen, ekj well met ne Jebädstiet. Dee seenen, daut du waut best. Un eena sajcht, wua ekj well mie opp iernst bedanken, fa dee sent hia nich. Oba daut sent de Sindach Prädja, Schoolkjinja, Prädja stoat bowen. Weetst du waut dee doonen? Dee woat nenn en onse Kjinja, daut onse Kjinja fangen aun Hopninj to kjrieen. Wie doonen daut tus uk, gaunz secha, ekj doo noch mol, oba weetst du waut dee doonen uk? Ekj doo jieda Dach, oba weetst du waut, ekj kaun noch mea. Oba ekj well die sajen, wie woaren een Unjascheet moaken. Un daut fangt aun, wua du un ekj fangen to deenen. Em Nomen von Jesus. Soo, ekj well die vondoag mol enloden hia un soo. Wan du weetst, du opp eemol eena sajchst, ekj sie nich vejäft von Gott. Ekj feel daut en mien Hoat benn, ekj sie nich vejäft von Gott. Ekj well die mol sajen, daut es dit. De gaunz ieeschte Vejäwunk, waut du en de Hal nengonen deetst, daut es betolt aum Kjriez. Un daut woascht du oppmoaken, met du die selfst oppmoaken deist. Du woascht dee oppmoaken von Himmel no rauf, wan du die selfst oppmoakst un sajchst, ekj näm daut aun. Betolt es daut aul aum Kjriez. Du kaust, du doonen waut du west un sajen, ekj woa doa romgonen, daut es betolt aum Kjriez. Wan du noch nerwes hast Jesus Christus aus dien Har un Rada en dien Läwen nenjenomen, ekj well die enloden, daut du woascht fuaz no väaren komen, wie woaren fa die bäden, daut du kaust verwoats gonen. Du weetst daut krakjt, wan du nich hast. Wie wellen die enloden. Un daut tweede es, wan du nich kaust vejäwen, somebody fa die haft wee jedonen opp dise Ieed. Ekj weet, daut doa sent soone groote Dinja, wua eenjemol, wua du un ekj nich weeten, woo met omtogonen. Doawäajen sajcht daut Jakobus un sajcht daut mea Städen mea, sajcht daut, bekjant june Sind eena däm aundren un bät fa junt, daut jie kjennen jeheelt woaren. Soo, wie wellen fa die bäden, wan du nich kaust vejäwen irjentwäm. Wie wellen die halpen, wan du selfst Help best. Un daut dredde es, wan du krank best en dien Kjarpa un du west Heelunk haben. De Bibel sajcht, du kaust von doa jeheelt woaren. Un daut vieede es, wan du sajchst, ekj kaun emma wada, ekj slide emma wada trigj un ekj kaun nich seenen, daut en mien Läwen mau irjentwaut bäta es. Ekj kjikj 3 Joa trigj un ekj kaun seenen, ekj hab bloos trigj jestappt enne Städ verwoats. Dan fält die de Fellunk von Heiljen Jeist. Daut du daut kjrieen woascht. Daut eensje, waut ekj well seenen, wan jie hia woaren rutgonen, jie woaren eene Persoon sennen, waut doa woat mootich sennen un waut doa woat Gott deenen. Wan jie dan nervös mau trigj hia hankomen, dan, wua saul een Fia aunjestekjt woaren, wua du han jeist, daut et woat een jratret Fia jäwen. Daut es, waut ekj fa die well hia bie han. Soo, wan doa irjentwäa es, waut dit well han, komt no väaren, wie wellen fa junt hia to bäden, daut et kaun een Unjascheet jäwen un daut jie kjennen veendat woaren un jie woaren brow rutgonen em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Wie danken die, Jesus, fa disen Morjen. Wie danken die, Jesus, daut du ons hast soo väl Dinja jewäsen en de Bibel. Du wiest ons soo väl Dinja, waut daut meent vejäwen, waut daut meent jäwen, waut daut meent aunnämen un waut daut meent frie sennen un waut daut meent en die ons dreien, waut daut meent mau humbling sennen un waut daut meent, daut wie opp dise Ieed somewhere sennen, daut dien Wuat woat rutbrinjen. Wan wie weeten, daut Jesus de eensja, wäa die woat seenen opp dise Ieed, daut es dee, wäa Christen woat seenen, waut jefelt sent met dien Wuat, waut dee jefelt sent met diene Leew, waut dee jefelt sent met de ajchte Vestentnis von die. Daut wie daut woaren gonen utläwen, daut wie daut woaren aunnämen un daut gonen dän Näakjsten jäwen un sajen, du kaust daut doonen, du hast Moot un du kaust verwoats gonen. Ekj dank die, Jesus, fa waut daut hia es un daut wie ons opmoaken doonen fa die un wie sajen, yes. Wie nämen daut aun. Ekj dank die, Jesus, daut nich een Wuat von dit woat irjentwua to Schaund gonen, ooda woat irjentwua wajchjewoschen woaren. Dit Wuat woat nenjebrennt woaren. Un ekj saj, jieda Wuat, waut nich von die es, waut ekj irjentwua ha, irjentwaut jerät, waut nich es, daut lasch bloos auf, oba daut, waut es, daut brenn ekj krakjt nu jrod en jieda Vestaunt nenn, em Nomen von Jesus. Dee woaren von nu wieda gonen, opp waut daut Wuat sajen deit. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Yeshua. Yeshua. Thank you, Jesus. Holy Spirit, just come, just come. Moak ons soon Mensch aus du west von ons haben, waut wie opp dise Ieed sellen doonen. Wie moaken ons op fa die. Wan doa irjentwäa mea feelen deit, du feelst, du west komen, du west die loten bloos mea soo woaren aus Jesus es. Wie steit hia op, komm hia bloos ver. Jesus woat die von die aun bloos aunschieren un hee es daut woare Wuat. Hee es daut, wua du Jesus, du best dee, wäa wie ons kjennen veloten. Un dien Wuat es de Woarheit. Halleluja. Come on, come on, in Jesus' name. In Jesus' name, come on. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Un eent es, waut du west haben, waut ekj saj, waut wie sea, sea, waut ons Christen hia soo väl, un dit woat bloos eent sennen, waut ekj die well metjäwen. Wan wie Christen sent, waut een Jebädsläwen fieren deit. Wan wie lenjs dän Korridor foaren, dan strakj june Henj ut no de Sieden. Un saj, dit Launt woat fa Jesus jewennt. De Brook Warriors, waut doa woaren gonen. Wan du wua han jeist, wan du wua nenn jeist em Stua, strakj diene Haunt ut un saj, dit woat fa Jesus jewennt. Wan wie hia soo sent, ekj weet daut, wie sent hia soo väl jeseenen, oba weetst du waut, dit es dan nich mea soo rajcht een Punkt, waut doa noch woat passieren. Oba daut brukt die un mie, waut wie daut woaren gonen utläwen. Em Nomen von Jesus. Un nu well ekj die bloos sajen, wan hia somebody bie noch struggling deit en sien Läwen, dan doo du krakjt nu jrods, bäd fa dee Menschen hia. Doo en dien Hoat bennen, saj: "Ekj jleew daut daut de Woarheit. Ekj jleew, jieda Mensch kaun frie woaren. Ekj jleew, jieda Mensch kaun de Leew von dän Voda kjanen lieren. Ekj jleew daut jieda eena kaun mea kjrieen. Ekj jleew daut dit es daut baste waut em komen es." Un wan du eena best, du sajchst: "Oh, ekj sie soo stolt. Waut woaren de Menschen von mie denkjen?" Weetst du waut? Stolt haft kjeen Rum en Christen. Christen, wie sent daut äwakomen. Wie wellen daut waut Jesus haft. Em Nomen von Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Halleluja. Thank you, Lord. Wan irjentwäa well Jebäd han, hoolt junt nich trigj, komt no väaren. Rant leewa enne Städ gonen. Because de Doag sent kort. Wie han hia een kortet Läwen. Wie haben nich lenja vesiemen un ons loten trigjhoolen. Wie haben nich loten de Dach sennen, daut wie ons Foot opp de Flua saten un wie sajen: "Jenuach es jenuach, ekj sto fa mie selfst opp." Kjeen aundra woat fa die oppstonen aus du selfst. Because luren, soo lang aus du west, doa woat kjeen aundra oppstonen. Kjeen aundra woat fa die gonen Jebäda froagen. Kjeen aundra, daut best du selfst. Du best veauntwuatlich tweschen die un Gott. Wie wellen nich hia bäden fa die. Wie wellen hia seenen, daut du frie best. Wie wellen hia seenen, daut du woascht dän Purpose un daut erfellen, waut Gott fa die haft. Un daut du die woascht nich mea loten trigjhoolen. Wiels väle von ons haben sikj aul loten too lang trigjhoolen. Lot daut nich mea. Daut es jenuach, daut de Fient die haft trigjjehoolen un doljehoolen. Sto opp un saj, waut emma daut brukt. Ekj sie wellich. Ekj sie wellich to tolen. Wan wie nich wellich sent, daut to jäwen, waut daut brukt, dan kjrie wie nich, waut wie froagen. Soo aus wie vondoag hia han de Bootschoft. Wan du west han, dan woascht du mau daut doonen, waut daut brukt. Soo, lot die nich loten dit trigjhoolen un sajen, die fält daut nich. Un wan du uk motst sajen, mie fält daut nich, dan weetst du, die fält daut. Soo, Halleluja. Gott es goot un doot een Akjt nämen. Daut es een Akjt vom Gloowen. Een Woakj vom Gloowen, waut du nemst, wan du no väaren kjemst. Toom daut du sajchst, jenuach es jenuach. Un ekj well brow oppstonen en däm Gloowen. Un ekj well aules wada em Leew doonen. Amen. Gott es goot. Un doa woa wie von vondoag wieda dän Gloowen fausthoolen, waut de Herr haft aun ons aunjefongen, daut es eene Vespräakjunk, dee woat hee foadich moaken. Aus ekj daut feel ooda nich, oba de Gloowen steit doa noch. Amen. Thank you, Jesus. Wie häwen die opp, Jesus, un wie danken die. Ekj feel, ekj mott sajen, wie haben een Uagen, waut däm wee deit. Gott well von die aunfangen. Wäa es hia, haft een Uagen, dee deit wee? Eena sien Uagen. Hia, okay, komm, oba du fuats bäden. Em Nomen von Jesus, ekj saj, bloos een Uagen, dee deit wee. Wan doa noch wäa es, irjentwäa met Uagentrubbel haft, ekj feel hia, wan ekj fa am bäd, dan feel ekj Uagentrubbel. Kom doa väa, Gott woat junt vondoag heelen, em Nomen von Jesus. Thank you, Jesus. Ekj saj, krakjt nu groot, release the power of God. Un ekj saj, jieda Biet von Uagen woat jeheelt woaren. Un dan mau wee deit, loosloten. Un dee woat gonen. Halleluja. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. That's good. aula oppstonen, wie woaren onse Henj opphäwen, Gott danken fa aule goode Dinja, waut hee jedonen haft. Jesus, wie danken die, wie danken die fa wäa du best. Du best deselwja jistren, vondoag, fa aule Eewichkjeit. Ekj dank die fa jieda een, waut du hast niee Dinja jeopenboat, niee Dinja jejäft. Ekj saj krakjt nu, saj, em Nomen von Jesus, dit es mient, dit woa ekj brucken toom derch daut Läwen gonen. Wäajens aule goode Gowen komen von bowen. Un dee komen von Jesus Christus. Jesus, dankscheen doafäa. Wie sajen bloos dankscheen. Du sajchst, wie sellen die danken to aule Tiet. Un du sajchst, wie sellen ons freien to aule Tiet. Wie freien ons met jiedrem een met, waut Gott jekjräajen haft. Un wäa daut woat fa ne Ort von moaken, daut woat vedobblen un nich doa bie vedobblen bliewen, daut woat hundatfaltich ne Ort jäwen. Un daut Jesus Christus sien Rikj woat jebut woaren, wiels de Puaten von de Hal, dee kjennen nich mea lenja de Kjoakj trigjhoolen. Wie sajen, nich mea woaren de Puaten von de Hal jäajen ons stonen, wiels wie weeten, Jesus haft de Macht jenomen un hee haft dän Schlätel fa de Doodeshal. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Jeff Gott de Ea, wie woaren am lowen, wiels am traft daut. Amen, amen. Halleluja. Gott es goot to aule Tiet. Soo, jie sent wada loos jeloten von dise Kjoakj. Un wie spräakjen, jo, wie binjen junt loos. Un wie spräakjen Säajen, wua emma jie rut un nenn gonen. Un wan du noch nich sajen kaust, dan läs mol 1. Mose 28. Un fang aun to sajen, dit es mient, dit jehieet mie, wiels ekj sie de Jerajchta. Un daut es de jerajchte Ieed. Soo, wan du jerajcht jeworden best en Jesus Christus, dan es daut dient. Soo, Halleluja. Goot en Fräd. Un wie woaren noch waut bekaunt moaken von Sindach, krakjt wäajen daut Pinjsten es. Un Resurrection, dan haud wie nich Kjoakj. Wie befungen ons nich soo goot met daut. Wie woaren dise Wäakj hia noch weeten loten aun de Grupp, woo wie daut krakjt woaren junt weeten loten. Soo, goot en Fräd en Jesus sienen Nomen. Un läft no dän Moot, no waut jie jekjräajen haben. Amen.